Mamma mia, oddio mio, non si credo, non si credo, oddio, senza che non abbiamo fatta, ci siamo riscattati, oh mio dio, bello che è diventato, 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 diventato oggi ragazzi, mamma mia che goto, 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 ci siamo riscattati, ci siamo riscattati, ci siamo riscattati, dopo tante sofferenze, grande Gennaro e grande Loretto Insigne, grande, sempre in tuo cuore, sempre, sempre in tuo cuore, grande Napoli, ma grande Napoli, 1 a 0, ha segnato il culo, alla faccia di tutti i gioventini, abbiamo messo in culo, state in culo, un saluto a Tatino23, ciao da di, in culo, in culo, oddio, mamma mia, che godura ragazzi, mamma mia, che godura, e finalmente ci siamo riscattati, ci voleva questa vittoria, ma poi una cosa bella, alla fine ci sono messi tutti nel campo, hanno abbassato tutti, quindi al nostro condottiero, Gennaro Gattuso, grande Tena, grande, continua così, che speriamo, che, che speriamo, che, Napoli tornerà, mamma mia, ragazzi, e mo' e ci torniamo, almeno due, dal, dalla Juve, mamma mia, quando ha segnato Loretto Insigne, ragazzi, che veramente è stata una goduria, per gli occhi, grande Cotto, faccia Lorenzo, grande, faccia Lorenzo, facci un gol, un giorno d'improvviso, mi innamorai di te, aspetta, fai, che la metto, oh mio Dio, ragazzi, che veramente è, che parata, mamma mia, che parata, godo, cazzo, si, godo, un giorno d'improvviso, mi innamorai di te, il cuore mi batteva, non tenermi perché, il tempo ne è passato, ma siamo ancora qua, e oggi come allora, difendo la città, ее, eh, avvia... Un giorno all'improvviso, mi innamorai di te Il cuore mi batteva, non temi perché Il tempo ne è passato Siamo ancora qua, in oggi come allora Defendo la città Ale, ale, ale Ale, ale, ale Il cuore do Ale, ale, ale Ale, ale, ale Ale, ale, ale No, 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 no Vamo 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 Mamma mia ragazzi Mamma mia E ci voleva Questa cazzo di vittoria Grazie a tutti ragazzi Un applauso per me migliore in campo è lo Zono che si è infortunato che è stata una colonna Oddio Ragazzi Per concludere Complimenti a tutti voi che siamo una grande squadra Ehm Mamma mia Mamma mia Raga Ancora non si voglio credere Abbiamo battuto la Juventus E si gode E si gode E si gode Cazzo E si gode Godo Godo A prima A prima A prima di lasciare A prima di lasciare Oddio A prima di lasciare Devo Dicare questo Aspetta Aspetta che sta caigando E tu non devi mollare Abbiamo un sogno del cuore Napoli torna a campione Oh Sarò con te E tu non devi mollare Abbiamo un sogno del cuore Napoli torna a campione Oh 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 Godo Sarò con te E tu non devi mollare Abbiamo un sogno del cuore Napoli torna a campione Oh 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 Sarò con te, nessuno devi volare, abbiamo il sogno del cuore, Napoli torna a campione. Oh, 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 oh. Mamma mia ragazzi, mamma mia che vittoria, ma che godura, godo, ora, ora dobbiamo pensare alla La partita più importante della stagione, l'Europa League, giovedì, Granata, Napoli per i sesimi, noi andiamo là però concentrati sempre, come Napoli ha accasato sangue, le palle, eppure cazava pure l'intestino, oddio, ragazzi, io da me tutto, io spero, dico, io spero di, significa, asparzzarvi un sorriso, ovviamente l'altro mi piace, condividete, iscrivetevi al canale, se a questo momento godete anche voi, godo, a noi, ci vediamo il prossimo video, da me, ci vediamo così, ragazzi, bella, ciao, godo, sì!